من دم دمه ومن درجات الأداء من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. pàtàkì ọ̀rọ̀ ni pé àwọn kan sọ wípé àdúrà máa ń pẹ́ kó tó gbà, àwọn kan sì máa ń sọ wípé ògún yára gbà ju àdúrà lọ. àmọ́ ìbéèrè mi sí gbogbo wa ni pé ṣé lóòótọ́ làdúrà máa ń pẹ́ kó tó gbà, ṣé lóòótọ́ sì ni ògún máa ń yára jàdúrà lọ? èmi da gbogbo ẹ̀ sórí kádàrá o, kádàrá nìkan lórí jẹ́ kí gbogbo nǹkan tá à ń ṣe ká ṣe láṣeyọrí. mi ì báwọn olóògùn wí, mi ì sì báwọn tí ń ṣàdúrà wí, àmọ́ mò ń sọ̀rọ̀ lórí kádàrá. gbogbo ẹni tó bá ti gbà pé kádàrá wà tó sì mọ kókó sí tó kọjá àyànmọ́ ọlọ́run, òun ni àwọn ní mímọ̀ fi sọ pé tá a bá gbà fọlọ́run ìsinmi, tá a bá gbà fọlọ́run ìyọnu ni. kádàrá ò ṣe kọ̀ láyé gbà, wọ́n fi ní ká gbà fọlọ́run ká sinmi. àmọ́ ní tèmi tán bá ní ká fọwọ́ mú kan gẹ́gẹ́ bí n tèmi ń ṣiṣẹ́ lé lórí, àdúrà ni o. òun ni mo fi gbé ọkàn lórí pé ká ṣàdúrà. àdúrà ò kì í tí kì í sí tẹ. ẹyẹ máa wo orí pa bàbá Shehu Jamblara tá ń tẹ̀lé, ẹ̀yin wo ọdún tí bàbá ti lọ. kàrámọ̀ ọlọ́run kó máa bá bàbá títí láéláé àtìgbà tó ń wà láyé àtìgbà tó ń kú. àti kàrámọ̀ Shehu Abubakar Bello ayé pé o mo fi máa sọ pé já mi hun bòlàlà já lálo one more time. já mi hun bòlàlà já lálo right on. já mi hun bòlàlà já lálo. àfikọ́rọ̀ dáná húra tó jalma kàníyà rúbí jalala. حكرة هم تهرهت جللا أمسرة هم جاميه بلالا جلال ومطع جاميه بلالا جلال جاميه بلالا جلال كل ولا كرامة شيخ جامي بلالا adúrà gbogbo wa ọlọ́run máa ṣàjọba. gbogbo ìta bá dáwọ́lé ní dáadáa lóore nídùnnú tá a sì ń ṣe ní ájò kó lè dáa fún wa lágbára ọlọ́run yóò bá wa lára mu yóò sì ṣiṣẹ́ pẹ̀lú wa. ọlọ́run lọ́dọ̀ ọlọ́run ọlọ́jàrá kàràmọ̀ jamiu búlàlà ọlọ́jàrá jamiu búlàlà ọlọ́run wa muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamiu nazaya búlàlà.